Halo teman-teman, ketemu lagi bersama saya Kang Mus Ngapak. Di video kali ini Kang Mus Ngapak mau mukbang teman-teman. Kali ini Kang Mus mau mukbang pop mie goreng pedas geledek nih teman-teman. Ini Kang Mus mau makan 6 cup. Dan Kang Mus nih sediain juga nih Mr. Potato. Mantap. Tapi sebelum Kang Mus makan, Kang Mus mau berdoa dulu teman-teman. Ayo teman-teman, selamat makan. Teman-teman juga siapkan juga makanannya ya. Kang Mus mau coba nih seperti apa pop mie goreng pedas geledek ini. Sepertinya mantap teman-teman. Kang Mus tangannya kena sampelnya pedas, panas seperti yang pedas banget teman. Cobain teman-teman. Suapan pertama nih. Oh, mantap ini pedasnya. Lanjut teman-teman, cup yang kedua. Pedasnya nampol teman-teman, asli luar biasa, tapi enak banget teman-teman. Wah. Mr. Potato teman-teman. Cup yang ketiga teman-teman.
teman-teman, cup yang keempat teman-teman. Nah, pedasnya mantap banget ternyata, luar biasa. Yang kelima teman-teman, terakhir.
Alhamdulillahirobbilalamin teman-teman, sudah habis teman-teman pop mie goreng plus geledeknya plus Mister Potato-nya. Mantap banget, pedas banget ternyata. Porsinya kalau 6 juga mengenyangkan banget, kenyang banget. Wow. Cukup sekian teman-teman video kali ini. Jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa di like, share, komen, dan subscribe. Sampai ketemu di video selanjutnya. Dadah.